En nia magazino temas pri la nekredebla vivo de Marie Curie, kies genio transformis la sciencon kaj kies oferoj lasis profundan spuron en la historio de la homaro. La historio de ĉi tiu eksterordinara virino komenciĝas en Varsovio, Pollando, la sepan de novembro de la jaro 1867. Tiam Pollando estis sub la severa regado de la Rusa Imperio, kiu forte limigis la polan kulturon kaj tute malpermesis al virinoj studi en universitatoj. Ŝia naskiĝnomo estis Maria Skłodowska. Ŝi naskiĝis en familio de instruistoj, kies scienca scivolemo kaj klereco estis alte taksataj, sed la financa situacio de la familio estis tre malfacila pro la politikaj cirkonstancoj. Jam kiel juna knabino Maria elstaris pro sia fenomena memoro kaj eksterordinara talento pri lernado, por superi la malpermeson de la caraj aŭtoritatoj. Maria kaj ŝia pli aĝa fratino Bronisława aliĝis al sekreta, eksterleĝa akademio nomata la Fluganta Universitato, kie polaj studentoj kunvenis kaŝe en privataj domoj por studi sciencojn en sia propra lingvo, sed tio ne sufiĉis por ke ili povu realigi siajn sonĝojn pri veraj akademiaj karieroj. Tial la du fratinoj faris solemnan pakton. Maria laborus kiel guvernistino por finance subteni la medicinajn studojn de sia fratino en Parizo. Kiam Bronisława finus siajn studojn kaj fariĝus kuracistino, ŝi siavice subtenus Marian por ke ankaŭ ŝi povu veni al Francio kaj ekloĝi en Parizo. Tiu ĉi plano postulis jarojn da pacienco kaj peza laboro. Maria pasigis plurajn jarojn kiel guvernistino en kamparaj bienoj, instruante infanojn de riĉaj familioj. Dum ŝi uzis ĉiun liberan momenton de la nokto por memstare legi librojn pri fiziko kaj matematiko, ŝi eĉ spertis profundan personan doloron. Kiam ŝia amo al la filo de unu el ŝiaj dungantoj estis malakceptita pro ŝia malriĉeco, tiu ĉi kora vundo tamen ne estingis ŝian intelektan flamon, sed male plifortigis ŝian decidon lasi ĉion malantaŭ si kaj dediĉi sian tutan vivon al la scienco. Fine en novembro de la jaro 1891, en la aĝo de 24 jaroj. Maria alvenis en Parizon. Ŝi tuj aliĝis al la fama Sorbona Universitato. La unuaj monatoj estis ekstreme malfacilaj por la juna Polino. Ŝia franca lingvo estis neperfekta, kaj ŝi devis rapide kompletigi siajn sciojn pri matematiko kaj fiziko. Ŝi loĝis en mizera frosta subtegmenta ĉambro en la latina kvartalo, kie vintre la akvo frostiĝis en la glaso. Kaj ŝi ofte nutris sin nur per pano, teo kaj kelkaj karotoj. Malgraŭ la konstanta malsato kaj malvarmego, ŝia sindediĉo estis absoluta. Ŝi sukcese akiris sian diplomon pri fiziko en la jaro 1893 kiel la plej bona studentino de sia kurso, kaj sekvajare ŝi akiris ankaŭ diplomon pri matematikaj sciencoj. En de jaro 1894 okazis renkontiĝo, kiu definitive ŝanĝis la historion de la scienco. Ŝi renkontis la francan fizikiston Marie Curie, kiu tiam estis estro de la laboratorio ĉe la municipa lernejo pri industria fiziko kaj kemio de Parizo. Pierre jam estis respektata pro siaj gravaj malkovroj pri magnetismo kaj kristaloj. Ili tuj trovis profundan spiritan kaj intelektan ligon. Kvankam Maria komence hezitis kaj eĉ planis reveni al Pollando por labori kiel instruistino. La profunda amo kaj respekto de Pierre konvinkis ŝin resti en Francio. Ili geedziĝis en simpla civila ceremonio la 26 de julio de jaro 1895. Por la ceremonio Maria rifuzis la tradician blankan robon kaj elektis simplan, malhelbluan veston, kiun ŝi poste povis praktike uzi en la laboratorio. En la jaro 1897 naskiĝis ilia unua filino. Irene, en la jaro 1896, la franca fizikisto Henri Becquerel faris surprizan malkovron. Li rimarkis, ke uraniaj saloj spontanee elsendas misterajn radiojn, kiuj povas trapasi opakan paperon kaj influi fotografiajn platojn, eĉ sen bezono de sunlumo.
Ci tiu fenomeno profunde fascinis Marian. Si decidis electi ci tiuin misterain radioin kiel temon de sia doctorigia dissertajo, por mesuri la tre malfortan electran curenton productitan de ci tiui radioi en la aero. Si usis tre precisan electrometron, kiun Pierre cae lia frato inventis kelkain jaroin pli frue. Per ci tiu instrumento, Maria comencis siain unuain experimentoin, sen suspecti, che si tiel malfermas la pordon al tute nova epoco de la homa scienco. La experimentoi de Marie Curie rapide conducis al revoluziae concludoi. Examinante diversain chemiain elementoin, si malcovris che ancau la elemento torio elsendas similain radioin. Si formulis curagian cae tute novan hypoteson. La elsendo de tiui ci radioi ne dependas de la chemia combino de la substanzo, sed estas proprajo de la atomo mem. Ci tiu ideo estis vere revoluzia, char tiutempe la scienza mondo credis che la atomo estas la plei malgranda, nedividebla cae nechangebla unuo de la materio. Por prescribi ci tiun capablon de certai elementoi elsendi radioin. Si creis la terminon radioactivezo, examinante naturain mineraloin, Marie rimarcis ion ec pli eksterordinaran, la mineralo pecblendo, kiu estas urania erzo. Estis multe pli radioactiva ol pura uranio. Si deductis che en la pecblendo devas cascigi tre malgranda quanto de iu ancorau neconata chemia elemento, kiu estas ege pli radioactiva ol uranio. Kiam Pierre ecomprenis la gravetson de ci tiu hipoteso, li decidis lasi flanque siain proprain promesplenain esploroin pri cristalloi cae cunigi siain fortoin cun Marie por fari la pesan laboron cune. Ilia laborloco estis malproxima de la modernae. Sterilae laboratorioi kiuin ni imagas hodiau. Gi estis neheimitan, malseca cae traventolata ligna baraco, kiu antaue servis kiel dissecceio de la medicina lerneio. Vintre estis tie frostige malvarme cae somere sufoce varme. La tegmento licis ciam pluvis. En ci tiu misera eio la geedzoi Curie comencis gigantan taskon. Ili devis mane prilabori cae purigi tunoin da pecblenda erzo por isoli la etain spuroin de la novae elementoi. Tio estis peza fisica laboro, kiu postulis grandain caldronoin de bolanta liquaggio, constantan mixadon per pezae ferae stangoi, cae l'aspiradon de acidae cae venenae vaporoi en spazio sen tauga aerumado, en julio de la jaro 1898. Ili povis fine annonci la malcovron de nova elemento. Marie nomis gin Polonio, honore al sia amata patruio, kiu tiam ancorau suferis sub fremda occupado. En decembro de la sama jaro, ili annoncis la malcovron de dua ec pli potenza elemento, kiun ili nomis radiumo, pro gia intensa capablo elsendi lumon cae energion. Tamen por convinci la skepticain chemiistoin, ili devis fisici isoli ci tiuin elementoin en pura formo. Tio postulis pliain 4 jaroin da senlaca laboro. Fine en la jaro 1902, Marie successis producti 1 decigramon da pura radiuma chlorido el plurae tunoi da pecblendo, definitive pruvante ilian existon alla mondo. La monda recono ne malfruigis. En la jaro 1903, la Regia Sveda Academio de Sciencoi decidis premii la malcovron de la radioactivezo, comence. La comitato intensis doni la Nobel premion pri fisico nur al Henri Becquerel cae Pierre Curie, tute preterlasante Marian pro sia sexo. Tamen ciam Pierre exciis pri tio, li scribis firman letteron alla comitato insistante che Marie devas esti egale reconita, char sia rolo in la malcovroi estis fundamenta cae gvida. Danke al lia honestezo cae justezo, Marie Curie farigis la unua virino in la historio kiu ricevis Nobel premion. Ili tamen estis tro lacai cae malsanae por veturi al Stoccolmo por accepti la premion persone. Kio jam estis frua signo de la nevidebla dangero de la radioactivezo, kiu bruligis la hauton de iliae fingroi cae causis al ili constantan lacetson.
La gloro cae successo tamen estis brutale interrompitai la 19 de aprilo 1906 en pluva tago in Pariso. Pierre Curie estis contrauveturita de pezza cevalciaro cae mortis surloce pro cranio rompigio. Marie estis absolute senconsola cae ruinigita de la perdo de sia edzo, vivpartnero cae plei bona amico. Malgrau la profunda depressio, si trovis la forton por daurigi ilian comunan laboron. La Universitato Sorbono faris historian decidon cae proponis al Marie la professoran seĝon de Pierre, igante ŝin la unua ina profesoro en la historio de la universitato. Ŝia unua prelego okazis la 5 de novembro 1906 antaŭ grandega publiko de ĵurnalistoj kaj scivolemuloj, kaj ŝi komencis sian instruadon precize ĉe la frazo, kie Pierre estis ĉesinta sian lastan prelegon. En la jaro 1910 Marie sukcesis fine izoli puran metalan radiumon. Kai en la jaro 1911 ŝi estis honorita per sia dua Nobel-premio ĉi-foje pri kemio. Tio faris ŝin la unua kaj sola persono en la historio, kiu gajnis la Nobel-premion en du malsamaj sciencaj fakoj, sed ĉi tiu triumfa jaro estis ankaŭ la plej malfacila de ŝia privata vivo. La franca gazetaro malkovris ŝian intiman rilaton kun la fizikisto Paul Langevin, kiu estis iama studento de Pierre kaj tiam vivis apartigita de sia edzino. Sekvis granda publika skandalo, instigita de xenofobio kaj misogineco de dekstraj ĵurnalistoj, kiuj prezentis Marian kiel fremdulon, kiu detruas francajn familiojn. Eĉ la Sveda Akademio skribis al ŝi konsilante, ke ŝi ne venu al Stokholmo por ricevi la premion pro la skandalo. Marie Curie tamen respondis per granda digno, declarante che la premio estas donata pro sciencaj meritoj, kaj ke ekzistas neniu rilato inter ŝia scienca laboro kaj la faktoj de ŝia privata vivo. Ŝi vojaĝis al Svedio kaj akceptis la premion kun alta kapo. Kiam la unua mondmilito explodis en la jaro 1914, Marie Curie decidis tute flankenmeti siajn teoriajn esplorojn por helpi la vunditajn soldatojn. Ŝi rapide rimarkis, ke la milito kuracistoj sur la fronto grave bezonas rentgenajn aparatojn por povi trovi kuglojn kaj ŝrapnelojn en la korpoj de la vunditoj kaj fari urĝajn operaciojn. Per sia propra mono kaj helpo de donacoj, ŝi kreis la unuajn moveblajn radiologiajn unuojn de Francio. Ĉi tiuj estis aŭtomobiloj ekipitaj per dinamoj, rentgenaj tuboj kaj fotaj materialoj, kiujn la soldatoj ame nomis la malgrandaj kurioj. Marie ne nur organizis ĉi tiun servon, sed ŝi mem lernis ŝofori, trapasis kurson pri aŭtomekaniko kaj kune kun sia juna filino Irene, kiu tiam havis nur 17 jarojn, ŝi veturis rekte al la batalkampoj sub la bombadoj por fari rentgenajn ekzamenojn de la soldatoj. Ŝi ankaŭ trejnis pli ol 150 virinojn por labori kiel radiologiaj teknikistoj. Oni taksas, ke danke al ŝia iniciato kaj kuraĝo, pli ol 1 miliono da vunditaj soldatoj ricevis pli rapidan kaj pli efikan kuracadon, kio savis sennombrajn vivojn kaj malhelpis amputojn sur la batalkampoj post la milito. Marie Curie revenis al la Radim-instituto, kiun la Universitato kaj la Pasteur-instituto estis konstruitaj por ŝi. Ŝi fariĝis tutmonda ikono de la scienco, tamen. La esploroj postulis grandajn kvantojn da radiumo, kio estis ekstreme multekosta materialo. Por akiri la bezonatan monon, ŝi faris 2 triumfajn vojaĝojn al Usono. En la jaroj 1921 kaj 1929. Tie la usonaj virinoj kolektis monon por aĉeti po 1 gramon da radiumo por ŝia instituto, kaj la usona prezidanto Warren G. Harding persone donis al ŝi la ŝlosilon de la ujo enhavanta la valoregan substancon dum solena ceremonio en Vaŝingtono. But la prezo, kiun Marie Curie pagis por siaj malkovroj, estis fatala. Dum jardekoj ŝi laboris kun tre radioaktivaj materialoj sen ajna protekto. Ŝi portis proftubojn kun radiumaj solvaĵoj en siaj poŝoj de la laborkitelo.
cae si ofte conservis ilin en la tirkestoi de sia scribotablo, admirante ilian belan bluan verdan lumon en la mallumo de la nocto. Si credis che la radiumo estas relative secura por la sano, quancam si constante suferis pro cataractoi, chronica lacigio cae dolorae brulvundoi sur la fingroi, la 4 de julio 1934 en la agio de sesdek ses jaroi. Marie Curie mortis en la sanatorio de San Selemos en Francio. La curacistoi constatis che la causo de sia morto estis aplastica anemio, grava malsano de la osta medolo, quiu recte resultis el la constanta cae longdaura exponigio alla radiado. Sia tuta scienza heredaggio restas fisice dangera ec hodiau. Siae personae taglibroi, labornotoi, cae ec siae quirlibroi el la fino de la 19ª jarcento estas tiel forte radioactivae, che ili estas conservatae indicae, plumbe tegitae scatoloi in la Nazia Biblioteco de Francio. Se iu esploristo desiras legi ilin, li devas subscribi declaron pri propra risco cae porti specialaen protectaen vestoin. La influo de Marie Curie superas la limoin de sia epoco. Sia malcovro de radioactivezzo tute detruis la malnovaen dogmoin pri la naturo de la atomo cae pavimis la voion alla moderna atoma fisico. Sia laboro ebligis la creon de la radioterapio por batali contrau cancero, savante milionoin da homoi circau la mondo. Si restas eterna inspiro por ciui virinoi en scienco cae technologio, montrante che neniu baro estas tro alta por pasia cae curagia menso. En la jaro 1995 pro siae eksterordinarae meritoi, la restaĵoj de Marie Curie kaj Pierre Curie estis solene translokigitae al la Panteono de Parizo, igante ŝin la unua virino, kiu estis entombigita tie pro proprae sciencaj atingoj. Kaj per tio ni finas nian hodiaŭan programon pri la grandaj momentoj de la scienco kaj historio.